Añára insánor zindigi bicí short, bicí limited óiye añárar. Yiántu hoddin age lótiyoré dekídde, uggúa añárar Ruháingga bái, zar nam óilde ki Abdur Raháman, yá gottú ekkán bodda biyaramor zoriya social midiyar mazé saidde agagura, mani biyaram yían loiyóre sairomikká hóbor sáfalai óigiyoi. But aziya dekídde báiwa intekal óigiyoi. Tóile añára yiánor mazé ki buzí faillám? Añára insánoré kintu Allaye ziyán óiyat diyé, yían óilde limited óiyat. Yíanottú añára zeto bacibólla bóliyoré kucíc goríyum na keno, zeto añára thiañ hóssa goríyum na keno, añára nizoré nize kintu basai nofaríyum. E besara wáiye kintu kodde boóut dhoilla nizoré nize késmot gorí saiyé. Oinno maincé yó dhoilla bodhoilla modot ókkol goijjé, boóut dhoilla support goijjé, but óiyatte nái. Zar óiyat nái íbaré zodi añára basaibár kucíc goillé yó manúic íba honó ottór mazé nabasé. But besarar óiyat zettót céc óigil goi, tóile duniyaittú aziya yágguar history yó céc óigiyoi. Bála ham goillé yó ódde duniyai yiánottú zagói foribó, hóraf ham goillé yó duniyai yiánottú añáráttu zagói foribó. But ére bútore bála ham ar de hóraf hamor bútore forók ki asé? Zennó bála ham goríyoré zaibó, íballá bóliyoré cánti asé. Zennó oinno zonoré ocánti goríyoré zaibó, íballá bóliyoré ódde zaga yíanor mazé ocánti asé. Háir cúkuriya, onorá boóut zone kintu besara wáre kucíc goijjíla, boóut zone modot goijjíla, yíanollá bóliyoré lakó lakó cúkuriya. Yíanottú añára buzí faridde, añára insáne zedúkkun kucíc goríyum na keno, ar uggúa insánoré basaibólla kucíc goríyum na keno, but óiyat zodi céc ódde óile, íbaré añára insánottú basaibár ar honókkan limit notáke. Yá yó añára kintu yían dekílam de yá. Onorá beggúne mili zuliyóre báiwallá bóliyoré dua durud goríba. Allah beseraré Jonnatol Ferdusor mazé zaga douk. Amin. Assalamu alaikum.